ኦል አርትስ ቲዩብ ነው። እንግዲህ በዛሬው ደግሞ ባዮሎጂ ቻፕተር 2 ፓርት 2 ቱቶሪያል ጀምሯል ማለት ነው። እንግዲህ ፓርት 2 ቱቶሪያላችን የሚሆነው ስለ ሊፒድ ነው። ፓርት 1 ስለ ሊፒድ እንዲሁም ኒውክሊክ አሲድ እንዲሁም ሌሎች ማይነራል ቪታሚንስ ኤንድ ዋተርን ጨምሮ እናያለን ማለት ነው። እንግዲህ በፓርት 1 ደግሞ ስለ ካርቦሃይድሬት አይተን ነበር ማለት ነው። አሁን ቀጥታ ወደ ትምህርቱ ወደ ቱቶሪያሉ እናልፋለን ማለት ነው። እንግዲህ ሊፒድስ አር ሃይሊ ቫሪያብል ግሩፕ ኦፍ ሞለኪውልስ ዳት ኢንክሉድ ፋትስ ኦይልስ ዋክስ ኤንድ ሳም ስቴሮይድስ። ስለዚህ ሊፒድ የምንላቸው ሃይሊ ቫሪያብል ግሩፕ ኦፍ ሞለኪውል ዳት ኢንክሉድ ፋት እንግዲህ ቫሪያብል ግሩፕ ኦፍ ሞለኪውል ናቸው። ኢንክሉድ የሚያደርጉት ነገር ደግሞ ፋት ስብ የምንለው ነገር ነው። ዘይት እንዲሁም ኦይል፣ ዋክስስ ኤንድ ሳም ስቴሮይድስ ማለት ነው። ዋክስ የምንለው ሰም እንደማለት ነው። they are esters of fatty acid and alcohol or glycerol or chains of alcohols። እንግዲህ እነሱ የተሰሩት ወይም እንትን ያሉት በኢስተር ፋቲ አሲድ ኦፍ ኢስተር እና አልኮል በሆነው በግላይሴሮል አማካኝነት ነው ማለት ነው። እንግዲህ ፋቲ አሲድስ አር ሜድ ሞስትሊ ፍሮም ቼንስ ኦፍ ካርቦን ኤንድ ሃይድሮጂን። እንግዲህ ፋቲ አሲድ ሜድ የተደረጉት ሞስትሊ እንደ ካርቦሃይድሬት ካርብና ሃይድሮጂን ላይ ነው ማለት ነው። ካርብና ሃይድሮጂን ሞስትሊ ሜድ የሆኑት ማለት ነው። and they bond to a range of other types of atoms to form many different lipids። እንግዲህ they bond to a range of other types of atoms for many different lipids። ስለዚህ እነዚህ ካርበንና ሃይድሮጂን ከሌሎች ሞለኪውሎች ጋር ከሌሎች ታይፕ ኦፍ አተሞች ጋር ዲፍረንት የሆነ ኮምቢኔሽን አድርገው ዲፍረንት ሊፒድን ይሰጡናል ማለት ነው። እንግዲህ the primary function of lipids is to store energy። እንግዲህ የመጀመሪያ ፋንክሽኑ ተግባሩ ስቶር ኤነርጂ ማድረግ ነው። ኤነርጂን ስቶር የምናደርግበት ሜተድ ነው ማለት ነው። a lipid called triglyceride is a fat if it is solid at room temperature and oil if it is liquid at room temperature። እንግዲህ ሊፒድ is called triglyceride የሚባለው ሊፒድ is a fat ነው is solid at room temperature and is oil at is liquid at room temperature። እንግዲህ ፋት ሲሆን ሶሊድ at room temperature እንለዋለን። ኦይል ሲሆን liquid at room temperature እንለዋለን ማለት ነው። in addition triglycerides are stored in the fat cells are stored in fat cells also called adipocytes or lipocytes። እንግዲህ ትራይግላይሴራይድ የምንላቸው stored in fat cell stored ይሆናሉ። also called adipocyte እና lipocyte እንላቸዋለን ማለት ነው። adipocyte እና lipocyte ለምን አልናቸው ከሚለው ላይ and are responsible in storing fats and lipids which will facilitate energy store in animal body። so እንግዲህ adipocyte እና lipocyte and responsible in storing fats and lipids which will facilitate energy store in animals body። እንግዲህ የኤነርጂ ስቶሬጅ ኢን አኒማል በዲ ያለውን ኤነርጂ ስቶሬጅ ፋሲሊቴት ለማድረግ ይረዱናል ማለት ነው። እንግዲህ ፋት ሴልስ አር ካታጎራይዝድ ኢን ዋይት ፋት ሴልስ ኤንድ ብራውን ፋት ሴልስ። እንግዲህ ፋት ሴሎችን ደግሞ በምን እንትንላቸዋለን ማለት ነው፣ በሁለት እንከፍላቸዋለን ዋይት ፋት ሴል ኤንድ ብራውን ፋት ሴልስ። the difference between is made from their ways of storing lipids። እንግዲህ ዲፍረንሳቸው ዋይስ ኦፍ ስቶሪንግ ሊፒድስ ነው ማለት ነው። የዋይት ፋት ሴል እና የብራውን ፋት ሴል። ዋይት ፋት ሴል ስቶር one large lipid drop
while brown fat cells store smaller and multiple droplets of lipids spreading in the whole body of the cell. So white fat cells store one and large lipid drop, while brown fat cells store smaller and multiple droplets of lipids spreading in the whole body of the cell. So ዋይት ፋት ሴል የምንለው ላርጅ የሆነ ድሮፕ ግን ሲንግል ድሮፕ ነው። ያን ስቶር ያደርግልናል። ብራውን ፋት ሴል የምንለው ደግሞ ስሞለር ናቸው። ስሞለር ኤንድ ምንድናቸው መልቲፕል የሆኑ በዛ ያሉ ድሮፕሌቶችን እንትን የሚልበት ነው ማለት ነው። መሽን various type of lipid occur in the human body, namely እንግዲህ ብዙ አይነት ታይፕ ኦፍ ሊፒዶች ሂውማን ቦዲ ላይ ይገኛሉ ማለት ነው። ኔምሊ አሁን ትራይግላይሴሮል፣ ኮሌስትሮል፣ ፖላር ሊፒድ which includes ፎስፎሊፒድስ፣ ፖላር ሊፒድ የምንለው ማለት ነው። ግላይኮሊፒድ ኤንድ ስፊንጎሊፒድስ የሚባሉትን ያጠቃልላል። ስለዚህ ከዚህ በፊት ከዚህ ላይ ያየናቸው እነዚህ የተዘረዘሩት ነገሮች ምንድናቸው? ኢን ሂውማን ቦዲ ፕሬዘንት የሚያደርጉ ሊፒዶች ናቸው ማለት ነው። plant leaves are coated with lipids called waxes to prevent water loss, and the honeycomb in beehives is made of waxes. እንግዲህ የፕላንት ቅጠል እኛም እንደምናውቀው በሊፒድ የተሸፈነ ነው ማለት ነው። ያም ዋክስ ተብሎ ይጠራል ማለት ነው። እንግዲህ በዋተር ሎስን ፕሪቨንት ለማድረግ የሚረዳቸው ኮት ነው ማለት ነው፣ ሽፋን ማለት ነው። እንግዲህ ይህ ምክንያቱም እንግዲህ ፋቶች በባህሪያቸው ከውሃ ጋር ሶሉብል ስለማይሆኑ ውሃ በቀላሉ እነዛን ሰንጥቆ የመውጣት አቅም ስለማይኖረው ሶልቭድ ስለማይሆኑ ውሃን ለረጅም ጊዜ ወይም ከፍተኛ የሙቀት መጠን በሚኖርበት ጊዜ የዋተር ሎስን የሚያስቀር ነው ማለት ነው። እንግዲህ the basic structure of a lipid includes fatty acid tails as shown in figure in the next slide. በኔክስት ስላይድ እናየዋለን። the basic structure of lipid includes fatty acid tails አሉት ማለት ነው። each tails is a chain of carbon atoms bonded to chain of carbon. እንግዲህ እያንዳንዶቹ ቴሎች chain of carbon atom አላቸው and bonded to hydrogen and other carbons. እንግዲህ ቦንድ የሚያያዙት ከሃይድሮጅን እና ካርበን አተም ነው ማለት ነው። by single or double bond, ሲንግል ሊሆን ይችላል ወይም ዳብል ቦንድ ሊሆን ይችላል ማለት ነው። Lipids that have tail chains with only single bond between the carbon atom are called saturated fats because no more hydrogen can bond to the tail. ስለዚህ በቴሎቹ ላይ ያለው የቼን መጠን ሲንግል ቦንድ በቴል ቼንስ with only single bond በቴል ቼኖቹ መካከል ያለው ቦንድ ሲንግል ቦንድ ከሆነ ምን እንለዋለን ማለት ነው? ሳቹሬትድ ፋት ብለን እንጠራዋለን because no more hydrogen can bond to the tail. Lipids that have at least one double bond between carbon atom in the tail chain can accommodate at least one more hydrogen are called unsaturated fats. ሊፒዶቹ ደግሞ ከአንድና እንዲሁም ከዛም በላይ ዳብል ቦንድ የሚያካትቱ ከሆነ ምን እንላቸዋለን ማለት ነው? unsaturated fats እንላቸዋለን ማለት ነው። at least one more hydrogen ሎስ ያደርጋሉ ማለት ነው። fats with more than one double bond in the tail are called polyunsaturated fats እንላቸዋለን ማለት ነው። እንግዲህ ከአንድ በላይ ዳብል ቦንድ ካላቸው
ፖሊአንሳቹሬትድ ፋትስ እንደምንላቸው ነው። ቀላል ነው። እንግዲህ ከዚህ ላይ በፊት እንዳየነው ቴሎች እንዳሉት የሚያሳየን ነው ማለት ነው። እዚህ ላይ እንደምንመለከተው ቴል ነው። እዚህ ላይ ከዚህ ተቀንጭቦ የመጣ ነው። ይኸው እነዚህ ውስጥ ኢነር ፓርቶቹም እንደምናያቸው ቴሎቹ ናቸው ማለት ነው። ምን አይነት ቴሎች ናቸው ማለት ነው? the basic structure of lipid include fatty acid ቴሎች የምንላቸው ናቸው ማለት ነው። ስለዚህ ከዚህ ላይ ሃይድሮፊሊክ ሄድ ሃይድሮፎቢክ ቴልስ ምን ማለት ነው ይመስላችኋል? እንግዲህ በዚህ ላይ ፎስፌት ግሩፕ አለው። ሃይድሮፎቢክ ሄዱ ግላይሴሮል አለው። and ሃይድሮፎቢክ ቴል የምንለው ደግሞ ሳቹሬትድ እና አንሳቹሬትድ ይልና በዚህ መልኩ መቀመጥ እንደሚችሉ እያሳየን ነው። እንግዲህ እዚህ ላይ የምናየው ሃይድሮፎቢክ ማለት ከስሙ እንደምንረዳው ዋተር ኢንሶሉብል ኢን ዋተር ወይም ከዋተር ጋር ሊዋሃድ የማይችል ማለት ነው። ሃይድሮፊሊክ ሄድ ማለት ደግሞ ከዋተር ጋር ሊንክ ሊያደርግ የሚችል ሶሉብል ሊሆን የሚችል ሃይድሮፊሊክ እንለዋለን። ዋተር የሚወድ ማለት ነው። ሃይድሮፎቢክ የምንለው ደግሞ ዋተር እንደማይወድ ብለን እንያዘው። ስለዚህ እነዚህ በላይ ያሉት እንትኖቹ ቴሎቹ ወደ ውስጥ የሆኑበትም በዛ ምክንያት ነው ማለት ነው። እንግዲህ ፕሮፐርቲስ ኦፍ ሊፒድ እንግዲህ ሊፒዶች በባህሪያቸው ኢንሶሉብል ኢን ዋተር ናቸው። ሎንገር ቼን አላቸው and more hydrophobic ናቸው less soluble። እንግዲህ አብዛኛውን ጊዜ ሃይድሮፎቢክ ናቸው። ብዙ በጣም በትንሹ ነው ሶሉብል የሚሆኑት ማለት ነው። እንግዲህ ዳብል ቦንድስ ኢንክሪዝ ሶሉቢሊቲ እንግዲህ የመሟሟ በውሃ እንትን የማለቱን ማለት ሶሉቢሊቲውን ሶሉቢሊቲውን የሚጨምረው as the double bond increases the solubility also increases ማለት ነው። ሜልቲንግ ፖይንትስ የምንላቸው ደግሞ እንግዲህ ነጥበ ቅልጠት የሚቀልጡበት የሙቀት መጠን ማለት ነው። ፕሮፐርቲ ያላቸው እንግዲህ ዲፔንድ ኦን ዘ ቼን ሌንግዝ ኤንድ ሳቹሬሽን እንትኖቹ ሶሊድ ኦር ሊኩዊድ አት ሩም ቴምፕሬቸር ብለን እንደምንከፍላቸው ነው። እንግዲህ ዳብል ቦንድስ ሊድ አሴል chain disorder and low melting temperatures. Unsaturated fatty acids are solid at room temperature. Unsaturated fatty acid የምንላቸው solid at room temperature ማለት ነው። እንግዲህ at the main component unsaturated fatty acids solid ናቸው ይለናል። As the main component of cell membranes, phospholipids insoluble እንግዲህ as the main component of cell membrane phospholipid የምንላቸው importance of lipid ነው። insulation of heat and water ለምሳሌ ሰው ልጅ ስኪን ላይ ብዙ insulation of heat አለ ውጭ ኢንቫይሮንመንቱ በቀላሉ የውስጡን አፌክት እንዳያደርገው ኢንሶሌሽን ኦፍ ሂት ይካሄዳል። ስቶሪንግ ኢነርጂ ፕሮቴክሽን ኤንድ ሴሉላር ኮሚኒኬሽን ስቶሪንግ ኢነርጂ ዘ ሜን ፋንክሽን ነው ብለናል። ፕሮቴክሽን ያገለግላል። ሴሉላር ኮሚኒኬሽን ያገለግላል ማለት ነው። ፕሮቲንስ አር እንግዲህ ቀጣይ ደግሞ ወደ ፕሮቲን እንሄዳለን ማለት ነው። ቀለል ያሉ ናቸው። proteins is a compound made of small carbon compound called amino acid። እንግዲህ ፕሮቲን የተገነባው ኮምፓውንድ ነው። እንግዲህ የተገነባው ደግሞ ከአሚኖ አሲድ ካርቦን ኮምፓውንድ ከአሚኖ አሲድ ነው ማለት ነው። አሚኖ አሲድስ are small compounds that are made of carbon, nitrogen, oxygen, hydrogen and sometimes sulfur። እንግዲህ አሚኖ አሲድ ስሞል ኮምፓውንድስ ዛት አር ሜድ ፍሮም ሜድ የሚሆነው ከካርበን ከናይትሮጂን ኦክሲጅን እና ሃይድሮጂን ኤንድ ሳምታይምስ አንዳንዴ ደግሞ ሰልፈር አለበት ማለት ነው። ኦል አሚኖ አሲድስ ሼር ዘ ሴም ጀነራል ስትራክቸር
እንግዲህ ሁሉም አሚኖ አሲዶች the same general structure አላቸው። Amino acids have a central carbon atom like the one shown in the figure below. እንግዲህ ከዚህ እንደምናያቸው ማለት ነው ምን አለው ማለት ነው ሴንትራል ካርበን አተም አለው ማለት ነው። እዚህ ላይ እንደምንመለከተው እቺ ሴንትራል ካርበን አተም ናት ማለት ነው። Recall the carbon can form 4 covalent bonds. እንግዲህ ከዚህ በፊት እንደምናውቀው ካርበን 4 ኮቫለንት ቦንዶችን ፎርም ማድረግ ይችላል ማለት ነው። one of those bonds is with hydrogen. እንግዲህ አንዱ በሃይድሮጅን ነው። the other 3 bonds are with an amino group በቅንፍ ወይም NH2 ያለው ማለት ነው። እንግዲህ አንደኛው ቦንድ ከሃይድሮጅን ጋር፣ አንደኛው ከአሚኖ ግሩፕ ጋር፣ ሌላኛው ከካርቦክሲል ግሩፕ and the other is variable group ከምንለው ከአር ጋር ይያያዛል ማለት ነው። the variable group make each amino acid different. እንግዲህ ቫሪያብል ግሩፑ ነው እያንዳንዱን አሚኖ አሲድ ዲፍረንት ሊያደርጋቸው የሚችለው ማለት ነው። the variable groups make each amino acid different ያደርጋቸዋል ማለት ነው። there are 20 different variable groups and proteins are made of different combinations of all 20 different amino acids. እንግዲህ 20 different variable groups አሉ and protein made of different combination of ከ20 different amino acid ነው ማለት ነው። 20 different amino acids. Several covalent bonds called peptide bonds join amino acid together to form protein. እንግዲህ several covalent bonds called peptide bond የሚባለው ማለት ነው join amino acids together to form protein. እንግዲህ ፕሮቲንን ለመመስረት እያንዳንዳቸው ዲፍረንት አሚኖ አሲዶች በፔፕታይድ ቦንድ በመያያዝ ፕሮቲንን ፎርም ያደርጋሉ ማለት ነው። እንግዲህ ፊገሩ ላይ እናያለን ማለት ነው። በቀጣይ ፔፕታይድ ፎርም ቢትዊን the amino group of one amino acid and the carboxyl group of another. እንግዲህ ፔፕታይድ ቦንዱ ፎርም የሚያደርገው በአሚኖ አሲድ ግሩፑ in the one and in the other በካርቦክሲል ግሩፑ ነው ማለት ነው ይህ ቦንድ የሚፈጠረው። እንግዲህ ቤዚክ ስትራክቸር ኦፍ አሚኖ አሲድ ነው። ይሄ እንደምናየው ካርበን ከስንት መያያዝ ይችላል ማለት ነው? ከ4 ጋር መያያዝ ይችላል። አንደኛው ከሃይድሮጅን ጋር፣ ሌላኛው ከአሚኖ ግሩፕ እንዲሁም ሌላኛው ከካርቦክሲል ግሩፕ ይሄኛው ደግሞ ቫሪያብል ግሩፕ ወይም ሳይድ ቼን እንለዋለን ማለት ነው። ይሄኛው እንግዲህ ፔፕታይድ ቦንዱ እንዴት ፎርም እንደሚሆን ያሳየናል ማለት ነው። እንግዲህ ይሄኛው እንደምናየው ይሄው ካርቦክሲል ግሩፓችን ነው። ይሄኛው ደግሞ አሚኖ ግሩፓችን ነው ደግሞ። ስለዚህ በአሚኖ ግሩፑና በካርቦክሲል ግሩፑ መካከል ፔፕታይድ ቦንድ ፎርም እያደረገ እርስ በራሳቸው ፕሮቲንን ይሰጡልናል። Based on the variable groups contained in the different amino acids, proteins can have up to 4 levels of structure. 4 level of structure አሏቸው። The number of amino acids in chain and the order in which the amino acids are joined define the protein's primary structure. እንግዲህ የፕሮቲኑን ፕራይመሪ ስትራክቸር ዲፋይን የሚያደርጉልን the number of amino acids in chain and the order in which the amino acids are joined. Number of amino acids and the order of the chain of amino acid ማለት ነው። the amino acids are joined የሆነበት ማለት ነው። After an amino acid chain is formed, it folds into unique 3-dimensional shapes. እንግዲህ
after amino acid chain is formed amino acid chain form ከሆነ በኋላ fold ያደርጋል into unique 3-dimensional shape unique የሆነ 3-dimensional shape ይኖራል ማለት ነው which is the protein's secondary structure የመጀመሪያው primary and this is the secondary structure ማለት ነው and a protein may contain many helix plates and folds the tertiary structure of many protein is globular ይሆናል ማለት ነው tertiary structure of many protein is globular such as hemoglobin protein እንደምሳሌ ሄሞግሎቢን መጠቀም እንችላለን ማለት ነው በሳም ፕሮቲንስ ፎርም ሎንግ ፊቨርስ ግን አንዳንድ ፕሮቲኖች ሎንግ ፊቨር ፎርም ያደርጋሉ ማለት ነው some proteins form a fourth level of structure by combining with other protein some proteins form fourth level of structure እንግዲህ አንዳንድ ፕሮቲኖች fourth level of structure by combining form ያደርጋሉ by combining with the other protein ከሌሎች ፕሮቲኖች ጋር ኮምባይን በማድረግ fourth level ወይም quaternary levelን ፎርም ያደርጋሉ ማለት ነው proteins make up about 15% of your total body mass and are involved in nearly every function of your body እንግዲህ 15% የሚሆነውን የአካላችን ክብደት መጠን ይይዛሉ ማለት ነው ፕሮቲኖች for example your muscle skin and hair all are made of proteins መስላችን ስኪን ቆዳችን and hair ጥፍራችን ሁሉ ሳይቀር ማለት ነው ፕሮቲን ከፕሮቲን ሜድ የሆኑ ናቸው ማለት ነው your cells contain about 10,000 different proteins that provide structural support transport substances inside the cell and between cells communicate signals within the cell and between cells speed up chemical reaction and control cell growth እንግዲህ ከ10,000 በላይ የሚሆኑ ሰውነታችን አካል ዲፍረንት ፕሮቲኖችን ኮንቴን አድርጓል ማለት ነው that provide structural support ይሰጣሉ transport substance ለምሳሌ like a hemoglobin transport substances inside the cell and between cells እንግዲህ communicate signals within the cell and between the cell speed up chemical reactionዎችን speed up የሚያደርጉልን በካታሊስት አማካኝነት ማለት ነው አብዛኞቹ ካታሊስቶች ምንድናቸው ማለት ፕሮቲን ናቸው ማለት ነው and control cell growth control ያደርጋሉ ማለት ነው nucleic acids are complex macromolecules that store and transmit genetic information nucleic acid የምንለው ምንድነው ማለት ነው complex macromolecules የምንለው ነው ማለት ነው complex macromolecule ነው that store and transmit genetic information እንግዲህ store የሚያደርገው and transmit የሚያደርገው genetic information ነው ማለት ነው nucleic acid are made of smaller repeating subunits called nucleotides እንግዲህ made የሆነው ከsmaller and repeating subunits called ከኒውክሊዮታይዶች እንትን ያለ ነው ማለት ነው nucleotides are composed of carbon nitrogen oxygen phosphorus and hydrogen atoms ከነዚህ composed የሆነ ነው ማለት ነው nucleotide የምንለው there are 6 major nucleotides all of which have 3 units of phosphate and nitrogenous base and ribose ከዚህ በፊትም እንደምናውቀው 6 major nucleotides አሉ እነሱም ሁሉም ቢሆን ምን አላቸው ማለት ነው 3 basic units phosphate group አለው nitrogenous base ሊኖረው ይገባል and ribose sugar ሳይሆን እዚች ላይ ማስተካከያ ይኖራት 5 carbon sugar ነው ከዚህ ላይ እንደምንመለከተው ራይቦስ
ሱገር ከሞጁሉ ላይ ይመስለኛል 5 ካርቦን ሱገር የሚል አለ። እሱ በማንም በ5 ካርቦን ሱገር የት ላይ እንደሆነ ብቻ ይሄ ስህተት ነው። መተካት ያለበት በምንድን ነው ማለት ነው? በ5 ካርቦን ሱገር ነው ማለት ነው። እንግዲህ ዲኤንኤም ዲኦክሲ ራይቦዝ ኒውክሊክ አሲድ፣ አርኤንኤም ራይቦዝ ኒውክሊክ አሲድ፣ ሁለቱም ኒውክሊክ አሲድ ናቸው። ሁለቱም እንግዲህ ኒውክሊዮታይድ እነዚህን ነገሮች ያካትታሉ ማለት ነው። ስለዚህ እንግዲህ እነዚህ ነገሮች ራይቦዝ ሱገር ሳይሆን መሆን ያለበት 5 ካርቦን ሱገር ነው መሆን ያለበት ማለት ነው። 5 ካርቦን ሱገር በሚለው ይስተካከል። ቤዚክ ስትራክቸርስ ኦፍ ኒውክሊዮታይድ እንግዲህ የኒውክሊዮታይድ ቤዚክ ስትራክቸር እንደምንመለከተው ነው። እነዚህ ነገሮች ጓኒን እና ቲያሚን የሚባሉት ናቸው። እነዚህ ነገሮች ደግሞ ሳይቶሲን እና አዴኒን የሚባሉት ናቸው ማለት ነው። ፎስፌት ግሩፕ አለው። ለማንኛውም ኢንጀነራል ይሄኛው ፔንቶዝ ሱገር ነው ማለት ነው። 5 ካርቦን ሱገር ፔንቶዝ ሱገር ስኪድ ራይቦዝ ሳይሆን ፔንቶዝ ሱገር ነው የሚባለው። ይሄኛው ደግሞ ናይትሮጂነስ ቤዝ እንላቸዋለን ማለት ነው። ይሄ ፔንቶዝ ሱገር ነው። እንግዲህ ናይትሮጂነስ ቤዞች ባለ 2 ሪንግ ከሆኑ ከዚህ በፊትም እንደነገርኳችሁ ጓኒን እና ቲያሚን ናቸው ማለት ነው። ባለ 1 ሪንግ ከሆኑ ደግሞ ሳይቶሲን እና አዴኒን እንደሆኑ ማወቅ ይኖርብናል ማለት ነው። there are 2 types of nucleic acid in living organisms ዲኦክሲ ራይቦ ኒውክሊክ አሲድ እና ራይቦ ኒውክሊክ አሲድ። በዚህ ምክንያት ነው ራይቦዝ ሱገር ከተባለ አርኤንኤን ብቻ ነው የሚያካትተው ማለት ነው። ስለዚህ 5 ካርቦን ሱገር በሚለው ይተካል ማለት ነው። ስለዚህ 2 ታይፕስ ኦፍ ኒውክሊክ አሲድ አሉ። ዲኦክሲ ራይቦዝ ኒውክሊክ አሲድ እና ራይቦዝ ኒውክሊክ አሲድ አሉ ማለት ነው። in nucleic acids such as DNA and RNA the sugar of one nucleotide bonds to the phosphate of another nucleotide ስለዚህ the sugar of one nucleotide bond with የአንዱ ኒውክሊዮታይድ ሱገር ከሌላኛው ኒውክሊዮታይድ ፎስፌት ግሩፕ ኦፍ ቦንድ ሊንክ ያደርጋል ማለት ነው። there are 5 different bases found in nucleotide subunits that make up DNA and RNA ስንት አሉ ማለት ነው? 5 ዲፍረንት ቤዞች አሉ። እነሱ አዴኒን፣ ሳይቶሲን፣ ጓኒን፣ ቲያሚን እና ዩራሲል የት ላይ ብቻ ነው የሚገኘው ማለት ነው? አርኤንኤ ላይ ብቻ ይገኛል። each of this nitrogenous bases that stick out from chains is available for hydrogen bonding ነው ማለት ነው። with other base in the other ኒውክሊክ አሲድ ማለት ነው። ከአንዱ ኒውክሊክ አሲድ ያሉት ቤዞች ከሌላኛው ኒውክሊክ አሲድ ካለው ቤዝ ጋር ቦንድ የሚያደርጉት በምንድን ነው ማለት ነው? በሃይድሮጅን ቦንድ ነው ማለት ነው። በሃይድሮጅን ቦንድ ነው ማለት ነው። እሺ እንግዲህ ይኸውላችሁ አዴኒን ባለ እዚህ ላይ ይቅርታ ተሳስቻለሁ። አዴኒን እና ጓኒን ባለ 2 ሪንግ ናቸው። ቲያሚን፣ ሳይቶሲን ኤንድ ዩራሲል የምንላቸው ደግሞ ባለ 1 ሪንግ ብቻ ናቸው ማለት ነው። ባለ 1 ሪንግ ከዚህ ላይም እንደምንመለከተው እነዚህ ምንድን ናቸው? አዴኒን እና ጓኒን ባለ 2 ሪንጎች ናቸው ማለት ነው። ሳይቶሲን እና ዩራሲል እንዲሁም ቲያሚን ነው ባለ 1 ሪንግ ናቸው ማለት ነው። then nucleotide with 3 phosphate group is adenosine triphosphate ይባላል። እንግዲህ 3 ፎስፌት ግሩፕ ያለው ኒውክሊዮታይድ ምን ይባላል ማለት ነው? አዲኖሳይን ትራይፎስፌት። እንግዲህ ኤቲፒ እናውቀዋለን ብዙዎቻችን። ATP is the storehouse of chemical energy that can be used by cells in variety of reactions. storehouse of chemical energy ነው የሚባለው። variety of reaction in cell used ይደረጋል ማለት ነው።
It releases energy when the bond between the second and the third phosphate group is broken. እንግዲህ the bond between the second and the third phosphate group broken ሲሆን ቦንዱ ምን ያደርጋል ማለት ነው? ኤነርጂ ሪሊዝ ያደርጋል ማለት ነው። ቪታሚንስ እንግዲህ ቀጣይ ደግሞ ስለ ፕሮቲን ያልካልን ደግሞ ወደ ቪታሚን እንሄዳለን። ቪታሚንስ are organic compounds that are needed in a small amount for metabolic activities እንግዲህ needed የሚሆኑት in small amount ነው። ማይክሮ ሞለኪውል ናቸው ማለት ነው። ኦርጋኒክ ኮምፓውንድ ናቸው that needed small amount of for metabolic activities ነው። many vitamins help enzyme function well ኢንዛይም ፋንክሽን ጥሩ የሆነ ኢንዛይም ፋንክሽን እንዲኖረው ኢንዛይሞች ቪታሚኖች ይጠቅማሉ ማለት ነው። ቪታሚን ዲ is made by cells in your skin ብዙ ጊዜ ፀሐይ ሙቅ ምናምን የሚባለው እንግዲህ ቪታሚን ዲ ብዙ ጊዜ ሜድ የሚደረገው ስኪናችን ላይ ነው ማለት ነው። some vitamins and vitamin K are produced by bacteria living in the large intestine ቪታሚን ቢ እና ቪታሚን ኬ የምንለው ላርጅ ኢንተስታይን ያለ ባክቴሪያ ፕሮዲውስ ያደርጋል ማለት ነው። sufficient quantities of most vitamins cannot be made by the body but a well balanced diet can provide the vitamin that are needed እንግዲህ የሚያስፈልግን ሰፊሽንት የሆነ ኳንቲቲ ኦፍ ቪታሚን ቦዲያችን ማምረት አይችልም ማለት ነው። እንግዲህ ዌል ባላንስድ የሆነ ከሆነ ዴት ፕሮቫይድ ይደረጋል ማለት ነው ቪታሚኑ ከዛ እናገኘዋለን ማለት ነው እንደ ፍላጎቱ። ሳም ቪታሚንስ that are fat soluble ናቸው can be stored in small quantities in the liver and fatty tissue of the body እንግዲህ ጥቂቶቹ ፋት ሶሉብል ስለሆኑ in the liver ጉበታችንና ፋቲ ቲሹ of the body ላይ ምን ሆኖ ስቶር ሆኖ ይገኛሉ ማለት ነው። other vitamins are water soluble and cannot be stored in the body ሌሎቹ ደግሞ ዋተር ሶሉብል ስለሆኑ በዲያችን ላይ በቀላሉ ስቶር መሆን አይችሉም ማለት ነው። ስለዚህ እነዚህ ነገሮች በየጊዜው በፉድ በምግብ አማካኝነት እናገኛቸዋለን ማለት ነው። food providing an adequate level of these vitamins should be included in person's diet on regular basis ይላል ማለት ነው። እንግዲህ ቀጣዩ ደግሞ ዋተር ነው። ዋተር የምንለው እንግዲህ ላይፍ ማለት ነው። እንግዲህ ዋተር ከሌለ there is no life ማለት ነው። እንግዲህ ብዙ ጊዜ አብዛኛውን የሰውነታችን ክፍል እንዲሁ በዋተር የተሸፈነ ነው ይባላል ሳይንሱ እንደሚያጠነው ማለት ነው። water molecules are formed by covalent bonds that link two hydrogen atoms to one oxygen atom and each water molecules have the same structure የሚል ነው። እንግዲህ አዲስ አይደለም ከሁለት ሃይድሮጅን እና ከአንድ ኦክሲጅን ያው ህፃን አንስተን ራሱ የተማርነው ነገር ነው ማለት ነው። እንግዲህ ዋተር ለማስታወስ ያክል ከሁለት ሃይድሮጅን እና ከአንድ ኦክሲጅን የተሰራ ነው ማለት ነው። it is one of the most plentiful and essential of compound ማለት ነው። በጣም ኢሴንሻል የሆነ ኮምፓውንድ ነው which is tasteless and odorless existing gaseous liquid and solid states it has the important ability to dissolve and as a media for transportation of many other substances ማለት ነው። ሚዲያ ይሆናል ለትራንስፖርቴሽን ለምሳሌ ፉድ የተለያዩ ፕሮቫይድ ብዙ ነገሮችን ሰውነታችን ውስጥ እንዲዘዋወሩ የሚያደርግ በፕላንቶችም እንዲሁ ዋተር ትራንስፖርት ሚዲያ ሆኖ ያገለግላል ማለት ነው። in reality the versatility of water as a solvent is essential to living organisms as well ማለት ነው። ኢሴንሻል ነው ለሊቪንግ ኦርጋኒዝም ውሃ ምንም ጥርጣሬ የለውም ማለት ነው። ዋተር ሞለኪውልስ ሃቭ an unequal distribution of charges and are called polar molecule ፖላር እንለዋለን ምክንያቱም unequal distribution of charge ስላለው ማለት ነው። meaning that they have oppositely charged regions ማለት ነው። oppositely charged የሆኑ ሪጅኖች አሉት ማለት ነው። እንግዲህ ቀጣዩ ደግሞ የመጨረሻው የምናየው ማይነራል ነው።
minerals are inorganic compound ናቸው used by the body as building material እንግዲህ በበዲያችን በሰውነታችን ውስጥ እንደ building material እንጠቀምባቸዋለን ማለት ነው and they are involved with metabolic function እንግዲህ እንዲሁም metabolic function እንዳላቸው metabolic function ውስጥ እንደሚካተቱም ያሳየናል ማለት ነው for example the mineral iron is needed to make hemoglobin and it binds to hemoglobin in red blood cells and is delivered to body cells and blood circulates in the body እንግዲህ ሄሞግሎቢን ላይ needed to make hemoglobin ለመስራት mineral iron ያስፈልጋል ማለት ነው and it binds hemoglobin in red blood cells and bind ያደርገዋል ሄሞግሎቢንን red blood cells ጋር bind ያደርጋል and is delivered to body cells as blood circulates in the body ይላል ማለት ነው calcium and other minerals is an important components of bones calcium and other minerals is an important components of bones እንግዲህ ቦኖችን ለመስራት ካልሲየም አስፈላጊ ነው እንዲሁም ሌሎችም አሉ and is involved within muscle and nerve functions and they serve as cofactors for enzyme እንግዲህ ኮፋክተር ለኤንዛይሞች እንደ ኮፋክተርም ያገለግላሉ ማለት ነው ማግኒዚየም is an important component of the green pigment እንግዲህ ማግኒዚየም የምንለው green pigment እንዲኖር የሚያደርግ ነው chlorophyll involved in photosynthesis ስለዚህ ማግኒዚየም ከሌለ green pigment የምንለው ነገር የለም ማለት ነው እንግዲህ ቤተሰቦቼ ለዛሬ የነበረን የቲቶር ፕሮግራም በዚሁ ጨርሰናል ማለት ነው ሐሳብ አስተያየት መልእክት ካላችሁ ኮሜንት ላይ አስቀምጡልኝ ቪዲዮ ከተመቻችሁ ደግሞ ላይክ አድርጉኝ እንዲሁም ያበረታታችሁኝ አይደለም እንግዲህ ብዙ የኔን የሚከታተለው ሰው ብዙ ሰብስክራይብ ያላደረገኝ ነውና ሰብስክራይብ እንድታደርጉኝ ጠይቃችኋለሁ ቀጣይ ዩኒት 3 ፓርት 1ን እንለቃለን ማለት ነው እንዲሁም ፓርት 2ንም አብረን አያይዘን የምንለቅ ይሆናል አመሰግናለሁ